تقول حليمة: ثم قدمنا منازلنا من بلاد بني سعد، وما أعلم أرضا من أرض الله أجدب منها، يعني كانت أرضهم جدباء جدا. لم تكن أرض من أرضنا أجدب من أرض بني سعد. Now, miiku sɛɛ kɛba page 6. One, two, three, four. Fourth paragraph. ثم، تقول حليمة: ثم قدمنا منازلنا من بلاد بني سعد. Nɛkɛ ni wɔbashɛ wɔ akutso lɛ mli aloo wɔ maŋ nɔ ni wɔyɔɔ ni ji Banu Sa'd bii amaŋ aloo bii ashikpɔŋ nɔ. Halima kɛɛ: وما أعلم أرضا من أرض الله أجدب منها. Mileee shikpɔŋ ni egbi, shikpɔŋ ni nii ekwɛɛɛ, nɔ ekwɛɛɛ yɛ nɔ tamɔ فكانت غنمي تروح علي حين قدمنا به معنا شبعا لبنا فنحلب. Halima kɛɛ ni, فكانت غنمي, ni ekooloi lɛ ni ji egwantɛŋ, تروح علي حين قدمنا, amɛbɔleɔ mi yɛ nɔ ni wɔbashɛ, قدمنا به, be ni wɔkɛ lɛ bashɛ, aloo be ni wɔkɛ lɛ bashɛ. قدمنا به معنا شبعا, ni ebɔleɔ mi, لبنا, ni emli eyi kɛ fufɔ mli. فنحلب, ni wɔnaa fufɔ mli ni wɔkɛ mli. فترعى باللبن. Eyaa ni eyayeɔ nii. فتأتي, ni ebaaku esɛɛ ebaaba, مليئة, ni emli eyi, باللبن, kɛ fufɔ mli, emli eyi kɛ nu. تقول, Halima miigbɛ akɛ shi, وما يحلب إنسان، وما يحلب إنسان قطرة اللبن. وما يحلب إنسان قطرة اللبن. Ni abɛ mɔ ko ni nakai beiaŋ mli ni wɔyɔɔ, enyɛɛɛ enaa fufɔ mli nu eko nakai. Abɛ mɔ ko ni enaa قطرة po enaaa eko, even ni nɛ drop kome po enaaa. أي لا يحلب أحد، أحد. ولا يجدها في ضرع حتى كان الحاقن. Amɛnaaa nɔ ko yɛ amɛtsitsi mli, الضرع no ji he ni fufɔ ta. حتى كان الحاضرون, ataa ni amɛba, أي أهل البادية. من قومنا, kɛjɛ wɔbii ateŋ. أغنامهم. Mɛi komɛi ni kɛ amɛtee amɛna amɛbaye omɔ yɛ amɛ. وما تبث بقطرة اللبن. Amɛteŋ mɔ ko bɛ ni kɛ amɛtee. نتعرف من الله الزيادة. وكيف Gbekɛbii krokomɛi ni eshwɛ, edalɛ yɛ srɔtoi. ni afee. تقول حليمة, Halima kɛɛ akɛ shi, فقدمنا به على أمه. Contract lɛ kɛyashi afii 2 ni. 2 years. Kɛ akrowa mli amɛbahe gbekɛ, contract lɛ kɛyashi 2 years. Kpaamɔ ni amɛba, contract lɛ ni amɛba, kɛyashi 2 years. Okɛ gbekɛ na 2 years, esa ni okɛ lɛ afee mɛni? Okɛ lɛ aku esɛɛ kɛya back. Okɛ lɛ aku esɛɛ kɛyaha efɔlɔi. Wɔkɛɛ فقدمنا به على أمه. Ni wɔkɛ lɛ ku esɛɛ kɛyaha emami. ونحن أحرص شيء على مكثه فينا. Ni wɔji mɛi komɛi ni mɔ ko bɛ ni eshwe tamɔ ni ekɛ gbalɔ lɛ hi shi tamɔ wɔ. Wɔmiishwe akɛ wɔkɛ lɛ hi shi, ni wɔkɛ lɛ yaa fɛɛ mli ni wɔtsui enyɔɔɔ wɔmli. يعني قدموا على أمه. Amɛkɛ lɛ tee ni amɛkɛ lɛ yaha emami. وكانوا يريدون أن يرجع معهم صلى الله عليه وسلم. Shi amɛmiitao ni amɛkɛ gbalɔ lɛ ku amɛsɛɛ. Ni ekɛɛ akɛ shi, لما كنا نرى من بركته. Nɔ ni wɔtaoɔ wɔkɛ lɛ aya ji because gbekɛ ni wɔkɛ lɛ yɔɔ, jɔɔmɔ eyi emli obɔ. Wɔna jɔɔmɔ pii yɛ ehe. كنا نرى من بركته. Wɔna jɔɔmɔ pii yɛ emli. فكلمنا أمه. Ni wɔkɛ emami bawie. وقلت لها, ni mibakɛɛ lɛ akɛ shi, لو تركت بني عندي. Aji obaashi mibi nɛɛ eha mi ŋkwɛ, حتى يغلظ, kɛyashi be ni nii nɛɛ ebaada, ni ehiɛ baafa ni ebaatsɔ oblanuu ŋkwɛ. فإني أخشى عليه وباء مكة. Miishe gbeyei akɛ waba, ni ji hela ko ni yɔɔ Makka nakai time ni emamɔ gbekɛbii. Miishe gbeyei akɛ shi eko baamɔ lɛ. Hela, kɛ akɛɛ waba, eko ji tamɔ osɛgɛŋ, eko ji mɛni, amo. Asan, bo ole nɔ ni ji amo ona? Ole. Hela ko ni yeɔ mɔ ji amo ni yeɔ. Ole nɔ ni ji ona? Aha, ole nɔ ni ji. Aha. Lɛɛlɛŋ akɛ Ga fɔ bo yɛ. Lɛɛlɛŋ Ga fɔ bo yɛ ona. Lɛɛlɛŋ akɛ oda yɛ Ga. Oda yɛ Ga ji jebi afɔ bo yɛ. Lɛɛlɛŋ akɛ ojɛ Darus Sunnah. Nyɛmi yɔɔ Estate Ga. Ŋkɛɛ Darus Sunnah, Darus Salam. Darus Salam. Amɛ yɔɔ Estate Ga. Amɛ Hausa diɛŋtsɛ Estate kɛ Teshie Hausa. Ŋkɛɛ ogbekɛbii ashi wɔ Zongo mli ni. Mɔ ko ni egba sane, nɔ ko ni ba ni eto. Ekɛɛ, chale, wallahi, de bi ni, gidigidi, shi na gbu flɔ mi. Teshie Zongo ji no. Asani ai. Ekɛɛ eshe gbeyei akɛ waba ni yɔɔ Makka, eko baatsɛ gbekɛ ni kɛ tamɔ eko ji osɛgɛŋ, amo kɛ ekomɛi ekomɛi. Kpete ŋkɛɛ kɛ ekomɛi ekomɛi. Nii nɛɛ, eh? Tuŋkɔkɔ, kɛ kpla. Kpla. فإني أخشى عليه وباء مكة. أي تخشى عليه المرض في مكة. Hela ko yɛ Makka ni eshe gbeyei kɛha gbekɛbii. تقول حليمة, Halima tsa nɔ ni ekɛɛ akɛ shi, فلم نزل بها حتى قالت. Wɔŋkɛɛ Halima akɛ shi, oh, wɔŋyɔɔ bo Halima. Akɛ shi, oh, Halima, hani wɔkɛ gbekɛ ya, wɔŋkpa bo fai, wɔsumɔɔɔ ni hela, ona ayɔɔ bo lɛ nɔ, ekɛɛ wɔgbeko nɔ, ji فلم نزل yɛ biɛ, فلم نزل بها, wɔkɛ lɛ gbeko sane yɛ naa حتى قالت. Kɛyashi be ni lɛ nɔ ni ejie naa ni ekɛɛ akɛ shi, ارجعا بها, okɛ owu lɛ nyɛkɛ lɛ ya. Nyɛkɛ lɛ ku nyɛsɛɛ, nyɛkɛ lɛ yahi shi. فرجعنا به, ni amɛkɛ Annabi tee, amɛkɛ lɛ ku esɛɛ kɛtee Madina, kɛtee Banu Sa'd bii ashikpɔŋ nɔ. بعد مقدم حليمة السعدية. Be mli ni Halimatu Sa'diyya ebashɛ shi, ekɛɛ برسول الله صلى الله عليه وسلم, ekɛ Annabi صلى الله عليه وسلم bashɛ shi. من عند أمه آمنة بنت وهب, ni amɛkɛ lɛ jɛ Amina bintu Wahabin, Amina ni ji Wahab bi lɛ, be mli ni bɛ Annabi mami ji no. Be mli ni amɛkɛ lɛ eku amɛsɛɛ kɛjɛ emami ŋɔɔ kɛbashɛ shi, kɛbashɛ Madina, أتى جبريل. Bianɛ akɛ lɛ ku esɛɛ kɛba sɛɛ, bianɛ wɔbahi shi agbɛnɛ. Be ko mli أتى جبريل عليه السلام رسول الله، عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jibril ba nibii, sallallahu alaihi wasallam. Lɛ nakai amɛleee mɔ ni akɛ Jibril ni. Sɛɛ mli kwraa dani lɛ hu enu nibii lɛ komɛi ashishi, ni gbalɔ lɛ da kwraa sɛɛ mli ni ebatsɔ gbalɔ. Ni onu shishi lo? Be ni akɛɛ Halima yɛ, kaaji akɛ yoomo ko ni ena 40 years, aloo 50 years, aloo 60 years. Nakai business ni afeɔ. Nɔ ni amɛfufɔ nuu yɛ hewalɛ. Jeee 18 pɛ, ekolɛ 25, 30 bii, onu shishi. Aha. Akɛ be ko ni Jibril alayhi salatu wassalam eba eŋɔɔ. Wa huwa yal'abu ma'al ghilman. Nakai Nabi kɛ sallallahu alaihi wasallam ekɛ etopɛŋ shɛ. Allahu ni ba Anabi sallallahu alaihi Alam nashrah, ay alam nashaq, alam nashrah, no kɛ no ji mɛni, alam nashaqqa, aloo nushaqqa sadri. Alam nashrah laka sadrak, ay sadrika. Wa fashaqqa an qalbihi, fashaqqa an madha? An sadrihi, fastakhraja al-qalb. Ni amɛjie etsui. Fastakhraja minhu alaqa. Ni amɛjie nɔ ko tamɔ la ni ewa, la kpɔ kɛjɛ tsui lɛ mli. Faqala, ni amɛkɛɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ shi, hadha hazzu shaytani mink. Hadha hazzu shaytani mink. Enɛ naa shaytani gbɛfaŋ gbɛ nɔ, hazz, no ji portion. Naa shaytani gbɛfaŋ gbɛ nɔ ni yɔɔ omli. Thumma ghasalahu fi tast. Ni afɔ, efɔ he yɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, tast, no ji kooloo lada. Ni blema akɛfeɔ nii nɛɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, akɛfeɔ nɔ ni akɛnuɔ nu. Ɛhɛɛ, tamɔ bɔtɔ. Kɛ na bɔtɔ Gamɛi hu tsɛɔ nii nɛɛ, kɛ afi atade ni akpɛ, afi atade, aloo afi nɔ ko ni akpɛ, amɛtsɛɔ lɛ bɔtɔ. Shi nɔ ni nii nɛɛ efee tamɔ kɔɔpo, shi akɛ nii nɛɛ ni fee. Kooloo he wolo ni fee. No nɔŋŋ hu anyɛɔ akɛfeɔ nɔ ko tamɔ plɛte ni akɛyeɔ nii. Wɔna akɛ Annabi sallallahu alaihi wasallam tsui lɛ wo mli, no ji at-tast, no ji tast. Fi tast min dhahabin. Ni, nakai tast lɛ. Aha, no hu abaanyɛ atsɛ lɛ tast. Kɛji akɛ kooloo he wolo ni efee, min dhahabin. Shi no lɛ nakai tast lɛ akɛ mɛni, nɔ ni akɛba, akɛ gold ni efee. Bima'i Zamzam. Kɛjɛ Zamzam nu, Zamzam nu yɛ mli ni akɛba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, nɔ ni ole akɛ shi be mli ni ena 2 years po diɛŋtsɛ, nakai time mɛni. Nakai be, nɛkɛ be mli ni awie, eyaana tamɔ 4 years. Ni ehiɛ ka ni afee lɛ nakai operation. Jeee ni, wɔle diɛŋtsɛ. Yɛ riwaya ko mli egba nɛkɛ sane nɛɛ. Lɛ diɛŋtsɛ egba nɛkɛ sane nɛɛ, nɔ ni ba. Thumma damma ba'dahu ila ba'din. Ni agbe naa ni akɛ, abafee, efee tamɔ surgery ni, wɔna abatsa fɛɛ back. Thumma a'adahu fi makanihi. Ni atsa tsui lɛ fɛɛ, ni akɛwo he ni ajie kɛjɛ. Wa ja'a al-ghilmanu yas'una ila ummihi Halima. Ni gbekɛbii lɛ gbee foi kɛtee Halima nɔ, yas'una ila ummihi Halima. Ejaakɛ amɛmiibo, amɛmiishɔ amɛ ni amɛmiibo emami lɛ. Mma oo, mma oo, baakwɛ. Faqalu inna Muhammadan qad qutil. Amɛkɛɛ Annabi Muhammad, agbe Muhammad, Muhammad agbe lɛ, agbe lɛ. Li'annahum ra'aw ar-rajul. Because ra'aw ar-rajul. Ejaakɛ amɛna nuu ko ni, wa huwa Jibril alayhi salam. Shi mɔ ni amɛtsɔɔ ji Jibril. Qad shaqqa an qalbihi. Amɛna nuu lɛ ni egba etsitsi mli. قالت حليمة, Halima kɛɛ ni egba akɛ, فخرجت أنا وأبوه إليه. Ni wɔkɛ, ni abo nɛkɛ nɔ ni mikɛ papa wɔje kpo ni wɔyatao lɛ. فوجدناه وهو ممتقع اللون. Ni wɔna lɛ ni efee tamɔ, ona kɛ mɔ ko etsuru nii lɛ, ni akɛ nine etara ehe, aloo nɔ ko hard ni ena lɛ, etsuji, etsuji baata lɛ body lɛ. Kɛ gbɔmɔtsu nɔ lɛ toi ma lɛ, obaana akɛ, aha, ɛhɛɛ, body lɛ, nine wolo, gbɔmɔtsu lɛ mli, lɛ damɔ gbɔmɔtsu lɛ he, obaana akɛ, kɔsɔ na gbɔmɔtsu nɔ, oko etoi ma lɛ nɔ ko lɛ. Obaana akɛ, jɛmɛ baatsu. Aloo fɛɛ tsitsi ma lɛ. Shi ŋkɛɛ akɛ afee nakai, ɛhɛɛ. Obaana akɛ jɛmɛ ba, la baadamɔ jɛmɛ. Wɔna lɛ فوجدناه وهو ممتقع اللون. Wɔna ni efee tamɔ la edamɔ e body lɛ. يعني متغير اللون, e body lɛ etsake. Bɔ ni wɔna nɔ ni wɔtsɔɔ. فاعتنقه أبوه واعتنقته. Ni mikɛ papa, wɔfua lɛ, like, wɔtao ni wɔkpee lɛ. Aha, wɔkpee lɛ ni. E papa kpee lɛ, papa kɛɛ, ei, ba biɛ nɛɛ, mɔ kɛɛ, ei, ba biɛ, mɛni sane? فقلنا له ما لك. Wɔbi, mɛni fee bo, mɛni fee bo, yaa bo nɛɛ yi. Mibinuu, mɛni fee bo? قال. Eta. Okay. قال جاءني رجلان. Ona akɛ lɛ diɛŋtsɛ ni egba sane lɛ agbɛnɛ. Owɛ lɛ nɔ ni tee nɔ. Jeee ni e collapse down. جاءني رجلان عليهما ثياب بيض. Mɛi enyɔ ko ba ŋɔɔ ni amɛwo atade yɛŋ jogbaŋŋ. فأضجعاني. Ni amɛkɛ mi fɔ shi. Amɛ enyɔ amɛkɛ mi fɔ shi. وشقا بطني. Ni amɛgba musu mli. Shi enɛ tsɔɔ بطن lɛ biɛ ŋmɛɛ tsɔɔ. Etsɔɔ etsui lɛ. Bɛ shi, bɛ baashɛ musu nɔ fioo, bɛ lɛ hu kɛkɛ agba musu mli lɛ jeee shani. Mɔ ko baakɛɛ akɛ shi, ah, kɛ ajie gbɔmɔtsu lɛ nɔ, kɛɛ akɛ shi jeee ni, aha. Bɛ kɛ afee mɔ surgery ni afɔ tsui tamɔ nakai, abaaha ni owɔ dã. Anyɛ ajieɔ mɔ ko tsui ni ehiɔ wala mli lo, kɛbaakɛɛ ni هذا غير معقول. Enɛ jwɛŋmɔ bɛ he. Haba. Ŋgbɛ film ko ni aŋmala mɔ ko, ajie ntso mli tu, tu, tu nɛkɛ, ajie ntso mli tu. Ni ete shi ni ekɛ tsitsi mli fɛɛ, ni ete shi ni ehiɔ lolo. Lɛ egbɛmɛ lolo. Bɛ film ni. Ayɛ mɔ ko ni atsɛɔ lɛ Phineas Gage. A study lɛ psychology mli. Ekɛ rod, contractor ni feɔ tamɔ foreman, ekɛ rod miitsu, ekɛ rod miifee nɔ ko, rod etsu, etsu mli nɛkɛ. Ajie rod kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni lɛ gbɔmɔ si lɛ hiɛ. Just ena disorders. Wɔ ayɛ nibii komɛi ni, kɛ mɔ ko ni ebaagbo because enɛ etsɔ frontal lobes lɛ mli. Kɛ mɔ ni efee pɛpɛɛpɛ dɔŋŋ, shi be ni lɛ esumɔɔ. Ayɛ nibii pii ni baa amɛnɔ ni, esa ni kɛ amɛgbo. Esa ni amɛmu dɔŋŋ, shi amɛgbo, amɛmu pɛpɛɛpɛ. Naam, ekɛɛ ni enyɔ ko ba ŋɔɔ, amɛwo atade yɛŋ futaa, aloo amɛ atade ni amɛwo futaa, ni amɛkɛ mi fɔ shi, ni amɛgba mitsitsi mli. تقول حليمة, Halima kɛɛ ni ewie nakai sane nɛɛ, ei, agba otsitsi mli kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ogboko. فرجعنا به إلى خبائنا. وقال لي أبوه, ni wɔkɛ lɛ tee wɔpia mli, wɔkɛ lɛ tee shia, no ji خبائنا. Ni فرجعنا به إلى خبائنا. Ni wɔkɛ lɛ tee wɔpia mli, ni ji shia, chambers. وقال لي أبوه, ni epapa kɛɛ mi akɛ, ni foster father. Epapa kɛɛ mi akɛ shi, يا حليمة. Ei, Halima, لقد خشيت أن يكون هذا الغلام قد أصيب. Miishe gbɛ akɛ gbekɛ nɛɛ nɔ ko baafee lɛ. Aloo amɛfee lɛ nɔ ko. فألحقيه بأهله. Enɛ hewɔ kɛ lɛ, eya ni okɛ lɛ, kɛ lɛ eku esɛɛ kɛyaha efɔlɔi, ewekumɛi. قبل أن يظهر به ما نتخوف عليه. Dani nɔ ni wɔsheɔ gbeyei akɛ baaba enɔ, dani nakai nii lɛ efee faŋŋ. Miishe gbeyei akɛ shi amɛfee lɛ nɔ ko, shi dani nakai, kɛ be amɛtao amɛ, nɔ ni amɛtao amɛfee lɛ, kɛ dani nii lɛ baaje kpo akɛ lɛ lɛ akɛ afee lɛ nɔ ko nɛkɛ, eyaje kpo ewekumɛi aŋɔɔ, Kofi Ekowu. Aha, efee lɛ Kofi Ekowu. Nɔ fɛɛ nɔ ni afee lɛ, bo oyaje kpo yɛ eweku maŋ hiɛ. فاحتملناه, ni wɔbawo lɛ, فقدمنا به على أمه.